Bon tardi, awe 4 di december 2023, 503.5 FM cu Flash News di 10 or di merdia cu segmento di Reino Hulandes presenta pa Fast Delivery Interislands Express. Fast tin vuelo di carga entre isla ABC cu nan propio avion di carga cu entrega te na porta di bo oficina of cas na Aruba, Bonaire of Corsou, cu ta inclui tur proceso di documentacion y aduana cu garantia di entrega mas rapido awor riba mercado. Tuma contacto na 588-0640 of bishita nos na Rumbastraat 20. Irregularidad y tardansa di otorgamento di tereno di erfpacht lo haya su atencion na Bonaire. Diputado Clark Abraham den Pasangran ta splica cu na momento nan aki mester wak e maneho di grondbeleid cu a cambia. Lo enfoca riba derecho di vivienda y no necesariamente riba derecho di tereno. E contenido di e mocion, en principio, nos no tin obhecion at all cune. E metodo con ta yega na esaki, mi ta kere cu colega Cecilia indica esey caba tambe, tin cu wak den e maneho cu tin awor aki di grondbeleid. Digo, por mi splica. E grondbeleid ta un cambio cu den pasado. Grondbeleid, manera stipula unanimemente pa e sala aki, ta significa cu bay enfoca riba gebiedsontwikkeling, anto caminda cu bay enfoca riba e derecho di vivienda. No necesariamente riba e derecho di tereno. Y bo ta mira den mocion tambe ta papia pa hende por yega na vivienda. Anto, einan mi ta kere cu e locual cu colega Dirk a presenta tambe tanto, mi ta kere einan cu colega Cecilia indica di un dialogo pa wak con por duna netamente esnan cu tin riba lista di espera pa aña. Nos tur sa esey. 12 aña, 10 aña ta riba tereno. Anto mester wak con ta duna na netamente cu ta wardando largo ey toch preferencia, sea pa nan espera of pa nan necesidad cu nan por un preferencia riba un vivienda. Anto einan mester wak ora con ta bay merge e maneho nan aki cu otro. Anto einan mi ta kere cu ta netamente locual cu colega Cecilia indica tambe ta esey netamente proposito. Tin un si sala ta aproba e mocion aki cu nos no tin obhecion, e ta un prioridad cu sigur nos lo ke bay hasi, pasobra ta cos cu sucede den pasado tambe y bo no por laga hende warda 12 aña y si duna nan en todo caso un oportunidad husto cu nan por bin na remarke pa vivienda den maneho. Anto tin wak con ta bay merge e maneho nan aki cu otro. Mi tin cu duna e cautela si no ta necesariamente significa tereno, ta significa e enfoca ta pa hende pa yega na vivienda, anto e manera mas apropia pa esaki. Mi nomber ta Farah Boekhout y esaki ta Vibe 103.5 FM Flash News cu su segmento di Reino Hulandes presenta pa Fast Delivery Inter Islands Express.